arrodillo por vos. Me estás confundiendo, me estás caminando y estás resecando, ay, Señor, mi corazón. Quiero ver amanecer, pero del otro lado ver amanecer, pero que alguien se quede aquí para saber si yo sigo vivo. Quiero ver amanecer, pero del otro lado ver amanecer, pero que alguien se quede aquí para saber si yo sigo vivo. Tengo el alma escapada, la conciencia mareada, mi vida está tan cansada de buscar tu perdón. Vengo volando muy bajo, buscando algún claro donde descansar. Es que me vengo bandeando, me estoy cayendo de tanto esperar. Quiero ver amanecer, pero del otro lado ver amanecer, pero que alguien se quede aquí para saber si yo sigo vivo. Bueno, acabamos de llegar, 7:30 de la noche, 7:30 llegamos, 8 menos cuarto, no sé qué. Estamos de noche, así que nos va a costar filmar acá. A ver, está el protagonista ahí. Augusto se ve poco. La nave de Augusto ahí. Pierde el foco de noche. Así que bueno, arribamos a Escobar. A ver si me veo yo también. ¿Todo bien? Ok. ¿Te gustó? A ver, un poco. No, lo pierdo. Estamos en una nebulosa. Ahí está. Hasta la próxima. Éxito.